Selamat malam. Ini kita malam-malam mau masak capcay seadanya. Masak capcay dengan bahan seadanya ya. Yang ada di kulkas ada brokoli putih, ada kubis, sayur kol ya. Ini brokoli hijau, ada paprika. Di kulkas tadi ada sisa udang sama bakso ayam, dan ini bumbunya, garam juga ada, dan bawang. Yuk, cus, kita masak capcay ya. Pertama-tama kita geprek bawang putihnya, kita taruh. Karena ini buatnya cuma satu porsi, bumbunya next bisa dibuat masak. Terus brokoli putihnya, sudah secukupnya. Saya suka sama brokoli hijau, jadi agak dibanyakin. Ini tadi cari wortel di kulkas nggak ada habis, jadi masak capcaynya dengan bahan seadanya aja. Ini setelah dipotong ini kita cuci semua bahan. karena ini tadi ada di kulkas sih, jadi ya
daripada nggak dipakai, buat masak aja kan.
tadi setengah sendok, 1 sendok kecil. Kuahnya agak mengental sedikit, nggak terlalu kental banget. Tes rasa ya, kalau kurang asin atau kurang gimana sesuai selera aja. Dan mateng cabenya, tinggal dipindahkan ke piring. Capcay ala-ala kita dengan bahan seadanya udah jadi nih. Nah, aduh dulu kuahnya udah jadi. Tinggal. Sebenarnya ini ada cabai hijaunya enak, tapi nggak ada, ya seadanya aja lah ya. Oke. Oke, terima kasih sudah menonton video Mbok bothok malam ini. Dan jangan lupa like, comment, subscribe, dan juga share, serta nyalakan tombol notifikasinya agar kalian semua tidak ketinggalan video berikutnya. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.